Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú zoruriya hóbor loi aiccí. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya óilde 9 tarík, 9 mac, 2025. Aziya ki hoiyúm, mouzu dó horai giyói. Kiyólla añáttun, añí nizoré nize tháai dilam de, becá-becí salak, sotur, siyasot, endilla manúic gorí tháai dilam. Añárar Fattirkilla Nur Boddafera, ebbe nam no dóri, cúndor gorí goré hodin attack goijjé. Añí foóila cúrur mazé kiyá boro zon hísabe tuñí hoiyó de gorí añí no hoiyúm, añí juab diyum de. Boro zon hísabe añí tuáñr loi goré biyadobi no goijjúm. Yían no tháriyo, nái biyadobir mazé añí nái. Foóila cúrur hotá. Cúkkurbare gaa dúene. Cúkkurbare gaa dúene íba uggúa hotá hoiyó diya. Yían ekkán beci dhoóñr sual buli tháijjo tuñí. Kiyá tuñí asóle bekuf manúic diya nái, tuáñre buzí faijjí. Foóila cúrur hotár mazé hoiddé. Ebar añí ehóno gaa no dúi. Duan bañdí uiththí de, añí ehóno gaa no dúi. Toóu dó Allar rahámot. Endilla uggúa maiyafua no biya diyañí zai faribó de, gaa no dúi. Hamor hoor iín. Toi yían tuáñre añí buzái dilam de, añí nizoré nize barik kuwalaiyóre diyí de sualor juab. Hotá buzí faijjó né? Arekkán hotá hoiyó diya, foóila cúrut mazé tuáñr hotár mazé añáttu tuáñre beci dhoóñr bekuf buli hoiyóre dhaka forer, ar noóile beci salak en hoiyóre dhaka forer. Tuñí salak óile, hotá buzí faijjó né? Gúc háiyo. Hotá iín hoibólla, añáre attack goríbolla, tuñí gúc háiyo. Ó Rohingya báiyain ókkol, añár yián hókkor abas táibo de. Zedún niki añárar Fattirkilla Nur Bodda hoiyé, beggún gollot. Añí ehón buzí faijjí de, aziya buzí faijjí de, A to Z foijjonto Fattirkilla Nur Boddaye ziín niki hotábattára hoiyé, iín beggún nizor cáttolla hotá hoiyé de, ar kessúlla hotá hoiyé de no. Beggún nizor cáttolla hotá hoiyé de. Nizoré nize dhoóñr buzíbolla, ar zone dhoóñr hoibólla, endilla gorí hotá hoiyé de. Hotá buzí faijjó né? Ho thiañ diyó, 25 August óite dóri, 2018 óite dóri, e foijjonto ho thiañ diyó hoódde. Añí ziín niki e tonzim ibár mazé thiañ foicá adai goijjí, iín tuñí hamaiyót no faro. Tuñí hamaiyót no faro. Aráme hamai no faro. Tuáñr information endilla asé añáttu. Kiyá? Tuñí boro zon hísabe, añí bodda dhaki hísabe, añí tuáñre córme kúli goré hoi no fari de. Hotá buzí faijjó né? Añí ziín niki adai goijjí, iín tuñí hamaiyót no faro. Ar ekkán hoiyó, leftin saf goríya bóle, leftin saf goríya no. Añí ek macor mazé maincóre beton di de, iín tuáñra ek bosór de no ham, dola gorí raái no faribá. Ek bosóre. Allar rahámot. Tóu átilla borái gorí hoóidde no, Allar hanunot dó no fúnuk. Aññí engorí hoóidde. Aññí macór mazé ziín néki beton di, tolob di manúicoré, añár bou fuain, añár hóros salai baade, añár hóros 2000 thiañ salai baade, manúicor beton di baade, añár bou fuaindóre hábai baade, aññí eddúr así de, aññí engoríyoré, en tuloiyóre, e tonzimor mazé aññí ziín di adai goijjí, iín tuáñra bosór thiañye hamaiyó dó no faro. Allar rahámot. Ar ekkán hotá hoiyó de, honíki zodi ene bilain nán gorí dóñk dile, yiánor sualor juab di faribá né? Sobut aní di faribá né? Bidiyo wagaira aní di faribá né? Sure honókkan goillé, sure honókkan goillé bidiyo goittó dibo. Accá, tuáñre mesal di buzá foribó. Tuñí ekkán sur gorór, ducmoni gorór, yián tuáñr fúañti manúic asé híine bidiyo gorí dibo, bidiyo goittó dibo, no dibo no ni? Eé? Ar Malaysiar mazé ki óiye no? Íin tuáñra hoi no faro no ni? Hare hone ki hoiyé de, hontú hone ki hoiyé de, yián tuáñra hoi no faro no ni? Tuáñra añáráre etek goron mani, tuáñra era sadde honor nái uddúa. Tuáñra e hóbor no ódde zano, ya zano de. Ya zehón aññí ek hotár mazé zehón, aññí zehón yiánoré ujutot aníbolla, aññí tonzim báñgibolla saidde no. Tonzim báñgibolla saidde no. Ziyán niki gourob gorér, gerabidi gorér. One, gerabidi gorér de yián, gerabidi no gorí, Allar Rosule zendilla hoiyé, endilla gorí, Arkanor mazé jihad goríyoré, Ruáingga koumor ziyán niki acá asé, acágan furaibolla. Aññí saidde, aññí saidde. Toh tuáñra endilla gorí uldhái fuldhái, uldhái fuldhái, yiánoré zodi ódode zodi ítararé zodi bácai tulór hoilé, aññí ziyán buzír, tuáñra hoógguá maincé sáat diyóre, yián hamín goródde. Gulan Córifor hándan uddá no rakódde, tuáñra hoógguá maincé sáat diyóre. Uggúa Saudi Arobor ziyólhánat golai diyó, uggúa Bangladecór ziyólhánat golai diyó, eçé uggúa asé de ibáre yó tuáñra Malaysiar ziyólhánat golai dibolla soódde. Añára malumat gorí fari, iya. Kiyá? Anoile yián no óito. Manúic tinzon mari félaiyé, ar tinzon base, ar duizon base ne no base. 15 zon giyé de, fañs zon giyé de no. 15 zon giyé de. Hotá buzí faijjó né? Háyat lamba de. Háfez Ataullah sáfor háyat lamba de. Iín ki hotá hoódde tuáñra? Kiyólla cúnzon engori ere koumoré, are afsus. Tuáñra beggúne yián sek gorí saáiyoré, añár kosur óile añáre goró bisar. Zetaráre tumuk lagaiyí, tarár kosur óile taráre goró bisar, taráre bisar goittó hoiddé no, taráre nosiyot goró, añáre bisar goró, mockil nái. Zendilla niki sáza do, sáza aññí loibolla toiyar así, zodi nahók óile. Hotá buzí faijjó né? E koumolla bóli, e tonzimolla bóli, zendilla sáza aiyé, endilla aññí loiyum. Kiyá? Toóu tonzim ibá. Agor agor furana tonzim ókkolor nan fefar biyari bointo nodiyum. Fefar biyari bointo no diyum. Fet fuzari tonzim bointo no diyum. Hotá buzí faijjó né? Iín kol mari, éntun ítarattún are dhoóñr asé, ítarar fúañijja asé, ítarar cóñço asé. Cóñçore hondila hotá hoibó, dhoóñrore hondila hotá hoibó, fúañijjare hondila hotá hoibó de, yían to malumat nái. Kiyólla? Ze Ruáingga koume doñr dóri no zainto, ze Ruáingga koume gulail mari no zainto, íinore hátiyar dóra cíkaiyé, sóru saman zurai diyé Arkanor zobinot. Mane, etolla bóli, gourob nuarer de. Gourob nuarer de. Tuáñra ene mon zokka, mon góra hotá hoóde hoódde, cukkuare gaa dúiyene, hótiya diyó, eé? Leptin saf goróiya, bilai dóñk dile, ya ói zaiboi, bilai dóñk no. Ebbere muúntu muúntu aiyóre zodi dóñk dile dua, añálla zodi Alla razi tákedde zodi óile, añár hotár mazé zodi golot nái de zodi óile, añáre honíkiye kessú gorí no faribó. Allattú gorá foribó. Aññí yían mani. Aññí hoiyí de eçé zodi nasóiye óile, Alla uggúa házir nazir asé no ni? Allaye yían añár bisar yían goríbo no ni? Eé? Añára tuáñrar nan maincé biccác goríbolla, uottú tufi di, cúndor bála manúic sázi, éngoríyore abas tulídde noó. Añára gaththá bañl sáñziyóre, éngorí abas tulí di. Hókkán, ustase, maa bafe, ziyán niki cúru óite akéri foijjonto cíkka di raikké, ei yiánot así di. Aijjó foijjonto fissá nozaiyúm. Muúmikká zaat tákiyum de. Allaye zodi basai raikké hoilé. Toh tuáñra eéngorí zodi iín endilla attack goríyore faisala yián zodi gorí faro de zodi óile aró goró. Video aró bano. Tuáñra yó bano, aññí yó banai. E video iín banar mazé, attack gorar mazé zodi faisala zai faille. Hotá buzí faijjó né bái ókkol? Kiyá aññí ijjot olaré ijjot doiya, ziín niki añáttu aré maine umore dhoóñr asé, aññí dhoóñroré dhoóñr ijjot di, cóñçoré cóñço ijjot di. Aññí uitararé, añár bafottún aró dhoóñr óile aññí fatta no di, hontararé, zetará niki koumor holla haçi futbol kelaiyé, koumor holla loiyóre besi besi beçi foin faler, aññí taráre fatta no di, añár bafottún aró dhoóñr óigoi. Aññí onoráre fatta di de, yián olla ude, honnán olla. Ek din óileyo mukórottú, dilor bútottu e koumolla sóiyi hókkani robbani abas tuilló. Yián olla bóli. Yián olla bóli, aññí ziíne niki ARSAre support goré, ARSAr hemayot goré, ARSAr gulami goré, iínoré añár maye biyaiyé de, yattún aró beci, beci goríyoré endilla bái bóli buzí, añár baf bóli buzí. Mogor añáttun éçe añár bái uggúaye, añár baf uggúaye zodi golot gorédde zodi óile, aññí golot yíanoré dahái diyum. Añáre mari félo. Onoráttu bol asé deri? Onoráttu thiañ foicá asé deri? Onoráttu báiyain beci asé deri? Tóile onorá zodi gaar bole, foicár bole, onoráttu zodi endilla zodi mari félto mone hoilé mari féli faribá de, mogor añáttu hókkanor mazé táa foribó. Nofariyum. Uán no faijjum de, ó, ibá añár bái, ibá añár baf, ibá añár boinor zamai, ibá añár sasa, ítara golot gorér fún mare goi. Onorá yiáñttu yar age añár góror ekká mesal di. Anoile tuáñra buzí no faribá. Arkanor zobinot ehóno asé. Añár ma, baf, bái, baf dada, sasa, egana guccí. Hándan thiya. Mane, mogor éçe bútottun maincór information loiyóre, ducmoni gorí information diyé. Information nanor mazé añár uggúa cúddo sasa endilla golot gorér buli hoór. E loiyóre sáat der buli hoór. Aijja faijjare zulum gorabar buli hoór. En hoiyóre information diyé. Te aññí éçe bútore góliyóre sek gorí sailam. Sek gorí saiyé, ekbar saiyé, ekbar saiyé de íbar mazé aññí hoiyí de, tuáñra zodi uzu óile uzu, uzu no óile, ar tuáñrare keéngorí Moge basa de, ar tuáñra keéngorí Mogor fúañti táko de. En hoiyóre ekkán abas di. Ar ekbar fura biodata átaise aidde, neçolla no fari de foila. Átaise aidde, no, ducmoni gorí di, gorédde. Hók koror asé de tolla, mani ducmoni gorí gorédde. Hotá buzí faijjó né? Yá yó mesal endilla, añáttu honikka loi ducmoni nái. Hók korore zodi, añáttu añár bafor loiyóre zodi mukabela tíya forer hoilé, añár bafor loiyóre tíyaiyum. Añár bafe añáre zormo diyé de, añár bafe añáre keñça háiyore añáre mas hábaiyé de, aññí endilla bafor loiyóre mukabela gorim. Kiyólla? Zodi e Ruáingga koume zulum háiyarore aró zodi zulum hábaile, aññí eri no dim. Hotá buzí faijjó né? Toi yíanolla hoóidde, beci uñciyar. Mone hoóde endilla gollot estemal no goijjó. Ó, hotá ekkán tuler, hotá hoór, yíanore onorá zodi zanódde zodi óile, yíanore sek goró. Ítarattú thiañ no háiyore sek goró. Ítarattú thiañ háiyore sek goré de no. Yar onorá thiañ háiyore sek goijjó de. Eé? Ítara ziyán hoiyé yían goijjó de. Eén sui sam no no ni. Accá, aññí zana na hóraf. Malaysia ma zedún zimmadar asé, iín beggún hóraf de né? Yar age kiyólla Malaysiar zimmadar ókkole nizor beçi fuain loiyóre thaim no di, nizor ham horosore kurbani gorí, sogore kurbani gorí, duñri duñri, duñri duñri, tel furi, tel hóros gorí gorí, eén goríyore, maincóttu hórat magiyóre, hórat magi magiyóre, thiañ foicá ókkol dola gorí adai keéngorí goijjé. Saudi Arobottún, ikkáttun, uikkáttun, uikkáttun, Amerikattún, ikkáttun, ikkáttun zodi 1 lak thiañ gile, Malaysiattú 10 lak. Hoçé 1 lak, hoçé 10 lak. Hotá buzí faijjó né? Kurbani goru uddúa oinno oinno decóttu zodi 100 gile, Malaysiattú háli 100. Eén no buijjó báiyain, eén gorónor mazé faida no. Eén gorónor mazé luksan óibo de. Ó yián tuáñra sek goró, aññí tuáñrare aijjó foijjonto thennáre gorí gorí hotá hoóir. Kiyá aññí zodi ar, inde tuáñra zodi añáre zodi barbar, barbar, barbar zodi berotto goródde zodi óile, aññí ettór mazé añáttu zodi ene zodi fola cálin zodi ar bai zodi uçí zagói, ettór mazé añár mukóttu ki neeler, eén neeler, eén neeler, íin ekkán no táibo. Kiyá? Yá ettór mazé cún cún, añár ijjot ó zaibói. Añár ijjot ó zaibói, aññí hoiyúm de ítarar ijjot ó zaibói. Yían kiyólla goittám? Aññí zodi sofor gorí faridde zodi óile Allaye kúci óibo, ar fúnibo de, íba yó kúci óibo. Yíanolla buli aññí bicí sofor goríyoré, Mogor iín sofor goré de hotá noó yá, hoiyé de. Eén noó. Nur Bodda tuáñráre Allaye diyé de, añára ettú zet foijjonto bicí ador muhábbot loiyóre endilla gorí aiccílam de. Yíanolla aññí kul haçi nofarir. Añáráttu ekkán lumúra asé de uán, ze manúiccúa loiyóre uçúk boçók hánda, hali fiya, hotábattára, ezzonor gaar gusto ezzone hái faridde, endilla hodin, endilla goríyoré hodin ham goré diya. Tóile endilla goríyoré soli aiccí de tolla bicí corom lager. Hotá hoiyí de eçé dó náki biyadobi siyadobi hoi nofarí. Zodi biyadobi ói tákile maf gorí diyó, mohot tuáñr hotár mazé beggúnor mazé sual di, sualor juab di. Toi juab aró zodi maincé dito hoódde endilla no di aññí, kiyá di no fari de, corme. Añáráttu ekkán sukór foroda asé de tolla. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share.